tai au, ma lo so fo maua ma le langi maina. Whataro whatu fo ia i la tau o tāpua i mai maota malawa i le nei tai au, ia ma so se no fuanga lava. O le tāpua inga i le atua. Ina pati patia o tau lima o tau nuu umalawa. Ina alalanga atuia i le atua ma le leo fia fia. Awae matautia le alii le sili sili ese. O le tupu sili sili ia i le lalolangi atoa. Ina pepese atuia i le alii. Ina pepese atuia ma le loto fia fia. Clap your hands, all you faithfuls. Shout to God with loud hymns of joy. For the Lord the Most High is awesome, a great King over all the earth. Sing praises to the Lord. Sing praises with joyful hearts. Tātou te talo mo le angang pa ia. Le atua le sili sili ese. Upu ale fai salamo ua fai mata iala o le tāpua inga lo nuuma lo a inga. Mātou te pepese atu ma le loto fia fia. Mātou te vivi lava ma le loto whawhetai. Awa o mātou te tālo lava ma samo lo mātou atuae. A fio mai ala i lo wanganga pa ia. Se e whawhia fia i o lātou whina ngalo mō mātou loto. Na ia mātou a watu le tāpua inga i le nganga o le oli oli ma le whawhetai e te tau ai. Fio mai alo mātou atua. Tātou tāpua i malaua fio. Ina ia i ula mātou tāpua inga. I le whasilisili o lo vi inga. Mātou te tālo lava e ala ia Yesu ke riso lo mātou wali i mano mātou whaola. Amen. Tātou pese pese se lauma le ono le pese.
whaitawina o tuspaia. O le tusi o nei aso, il whaasolonga tātou tusi whaitau aso, mua mai le whenga inga fōu. Evangelia Mataio ilo na mata upu e valu. Le a tātou whaitau, whewawai, a mata mai le foi upu e luasfuru valu. Le ia o atu i le mata upu e iwa ilo na foi upu e valu. Bible reading for today is from the Gospel of Matthew, chapter 8, verse 28, until chapter 9, verse 8. And we will read in the Samoan translation. Mataio lo nam ta upo e valu, foi upo e luas furu valu. Se o atu nam ta upo e iwa lo nam foi upo e valu. O le atatou whaitau whea wa iai. Whaafonga ia pionga pa ia alo tātou atua. Ua o atu ia i le tasi tu i le nuu o kerkese. O na whetai ia i lea mai ia o tangata e to o lua. Ua ulu i tino ina e te moni. Ua o mai tuunga mau. Ua matua whaavale malosi i la ua. E le mawhai ai stasi o na ui ane i le ala. Ua mamau ane fo'i ma i la tou le lafu puaa e te le o te taa. Ona whetarai atu aile o ia i a te i la tou, i nā o ia. Na latou wo i fafo ai lea, wo atu le lafu puaa, wha auta fo'i, ua feo sofi ifo le lafu pua uma le tofe i le vai, ua mamate ai le vai. Whaauta foi. Wo uma mai le ai e whaftai ai a Yesu, wala tau iloa o ia, ona latou ai oi mai ai lea, ia alu ese o ia i lo latou nuu. O sila fia fo'i a Yesu lo lātou whātuatua, o na whetalai atu ai lea o ia i le supa. Lo watali i e, i nā whaaloto tele ia oe, ua whaamanga lo ina wang sala. O sila fia Yesu o lātou mana tunatu, ona whapea atu le o ia. Se ale mea o mana natu le anga ai o utou loto. Fale. Vale foi o poevalu. Ia whaamanuia mai lava le atua ia nā whionga o tātou whaitau mwhaalongo ai. Ma ia tu mau atu i le atua le viinga, le whaamanu, ma le
Amene, ole tala mo tamaiti. Talofa tamaiti. O mai uto nei taio. Manuia lele. Yo taimi lene le talamo uto whanau. So today's story, we read this morning from the book of Matthew, which is about Jesus' healings upon people. And I'm going to talk about another story also about Jesus, and the title or the heading of our story is To Be Like Jesus. Can we all say that together? To be like Jesus. Afa samo epe o Yesu. Vai fatasi? Epe o Yesu. So I prayed about this week about a story that I was going to do today. So today is a story. It actually comes from the book of Mark, and it's a story about John, James, and Jesus. John, Samo, does anybody know? Ioane. James is Jacopo, Faifatasi. And Jesus is Yesu. So John and James are brothers, and they were also disciples of Jesus. So one day, the two of them, they came to Jesus, as we do as friends, and they were followers of Jesus, and they came to Jesus and said to him, "Teacher, we want you to do for us whatever we ask." Whatever we ask. That's what John and James asked Jesus, and Jesus said, "What do you want me to do for you? What do you want from me to do for you?" And they answered, "In your glorious kingdom, we want to sit in places of honor next to you, at your right and on the other side of your left." So they're thinking of this big kingdom and this palace, and we want people to look up to us and see all the great things. You see, they thought that Jesus was going to set up an earthly kingdom. Where do kings stay these days? Yes, Hope? In the palace. Yes, in a palace. And they have beautiful big houses and lots of servants. But Jesus said, they wanted to sit beside him on that throne. The throne is one of those big chairs that the king sits on. And explained, can we go back? Is this the one? Yeah. They wanted to share in his greatness. That's what James and John wanted. Jesus answered to them and said, "You don't know what you're asking." Then he explained that whoever wants to be great must be a servant of all. Must be a servant of all, he said. "For even I, the Son of Man, came here not to be served, but to serve others, to help others, to give my life as a ransom for many." And that's what Jesus did when he died on the cross to save us from our sins. Jesus was right. I don't think that being a servant was exactly what James and John were wishing for. They just wanted to sit by the king on his big throne on his left side and right side. So, everybody look up, and we're going to read that together. Ready? Go. So, I wish I could be more like Jesus. Is that really our wish? If we really want that wish to come true, we must give our lives in service to others. So we must give our lives to service and service to others.
And that's what Jesus wants us to do. We can sit on his left side and his right side in his kingdom, but we need to help others, be kind to others, and love one another. So does anybody have a lesson for us this morning? Does anybody have a lesson? Does anybody have a lesson for us this morning? It's okay. I brought one, I think. Well, one and with 3 bullet points. So to be like Jesus means, number 1, everybody read together. To be joyful in serving others. And number 2, to be kind to others. And number 3, to help one another. So those are some simple reminders for us. To be like Jesus means to be joyful in serving others. Whatever you do, wherever you're at school, at home, serving others is doing something for another person with a joyful heart, not a like, no, I don't want to do that. Okay? To be kind to others and to help one another. That's a couple of things to remind you this week on what it is to be like Jesus, or what Jesus, to be like Jesus means. I think I'm going to end it off with a song. This is an old song, and it's just a sing-along. I'm not going to force you to stand up, but we can sing along together. Jesus wants me to be a sunbeam. It's an old song, and I remember singing this long time ago, over 50 years ago, something years ago when I was a little kid. So this is a song, and let's sing it together. I'm not going to force you guys to stand up, but I want you guys to, it's easy song, you guys can sing along. Jesus wants me to...
pese rea ona sokoida ma le kala le asisina ki akono ma e ale kala le asisina ki akono ona sokolea ma tātou kakalo e tuina atu le mamaru tātou tāpoinga o e Sauniga tātou kakalo pese se lau sufitu.
Tio ma te akono ia ni te roa ma le tua. Ia to ono. Mai se fo i le tina matua ia moka. Angai mai ei le tina matua ia ulau. Ena ma le whanau. Ia ma le tua le te akono ia tifa tupai. Ia mai se fo i o le sunga le whaifi au ia e liu se Roma. Sa mau fo i le tala whiwhia. Nisi fo i o le tamama tina matua sa sia na nafi. Ia ua whai lo mai, mau fo i le tala whiwhia ia o lo whaaso solo mlia. A nisi o le tato e kari sia o lo whapenau na whaata o tolia i mauta ngasi ngasi. Ia mese fo i tua i aina i lawa mauta. Ia o lo whia ngai pēr ma sa i ringa manusi. Ai mese fo i o tong fitinga. Ali i mata mai tai fo mai. Ina i tue whaapusia i manusi. Sa mata noa ma le whaifi au ia e liu. I o whai noa mai fo i e whaifi au. Salo o le a whaise marurunga i se whaiteni, pupu. Una o le tukuranga o le ngasi ngasi. Ia e mo mia lava le sa i tongu fiti pea. Ia wātara vai o lo whianga iai. Ma susu e ngā hikma tamatai fo mai. I lona ngasi ngasi. Lotu mau pea lona whaatutua i le lofa ma le anga le lei o le atua. Ia e maisi o lo momoli mai fo i ona lo whaanga i le sunga le whaawhenga inga mal whare tua. Ia e tai nane fo i le pa ia lasi lasi o le tato i kāli sia. O le tina ia tifa tupai po le whalitua te akono. Ia o whapena fo i ona. Whengai fo ia ma sa i ringa tong fitinga. Ia wā fo i ngase o lo whengai iei o ia. Pei o na sida fia le tato e kālisia. Ia au lo tele lava le tina. Tele au teimi a matale noa ia e tutulu al tina. Ia ona o le maftianga o ngase o lo whengai iei o ia. Ia e ave fo iei le wha malosi. Ave a iei le wha malosi le tina. Ono sai. Ia o le nau ta inga o le whalitua. Ia ele unga ale fia tautua pia li ngā ruenga. Ia e maisio lona nau i tato e kāri sia. Au whapena fo ona mamoli mai ona lo whaanga i le sunga whawhenga inga ma le whalitua. E maisio fo i le tato e kāri sia. Mea lea le tato e kāri sia. Ia tato tu pia i lumo le atua. Tatou no ftatalo pea. Tatou no ftatalo pea. Lena wha malolonga. Pa ifo pa iane. Ina ia wha pena o na toe wha foisia le malosi. Inisi o tina matama matutua o le kālesia. Ia ele ngata lea. Ia ole au te lenga o le tatou e kālesia. Wha pena o na maua i mai ma whaingatā o le tino. Ia o se tala lea o le asisinga. Tal tonu ni vai aso fou. Ia o le afa pena o ta e le tua lo to soifua ma se o matou gola. I luna lofa ma luna nga le lei. Ia o na fa pe fo i le ona fa wau le o asisinga te akono pe o na masani ai. Ia o na mau fo i le o se fa poponga. Ai manuia tele ia tau manga Sauniga ne yaso whaaftai. Whaaftai talo la si singa lau whionga i le te akon taitai i whia marua. Whamanuia le atua i tiu te mwhaiwa o whianga iai. Te minei o tātou tārsanga, wala ua tua i marwhalo alo le tātou kālesia, mo tātou tatalo. For the young ones, the youth, prayer of thanksgiving, confession and intercession. If
feel like you want to pray in English, please do so. O tātou tārsanga. Lau lava fio le atua e tumu le alo fafua ma le alo famuti bale. O lou lava to asa e fa tele ngese. A o lou lava alofa ua tele le amo I mātou. Wa uru fale mai lou nu lotu le nei tai au I lou malu tā puai. Se o mātou whawhitai ama vi ia la ua fio. Ono lo walofa ma lo wanga lelei le mawai le aso ma le aso. Whawhitai le atua. Le nei tai au tatoa ma le nei tai au mātou o fie. Wa e whao popo I lo mātou bola. A wale atua sa moe ma balolo lo unu lotu le pongi sa ua mo watu. Sa mātou le iloa pe tua mania. Pe tai le atua wa sulu mai lo malama le ne tai au ma to malama mai. Sulu mai ave la wa ma to ma fana ai. Fa tai le atua le soifua manui ora we kale sia. La wa na ma le fartua ma le no fual. Le au fai nga luenga stofi ma o la to fartua. Ta mama tina ma tua. Se ia o lava I le loa la we kale sia. E whawhitai ai o mātou loto I la ua fio le atua. A wā mawai le nā vai asu. Fe au mga aluenga o tiu te mawhaiva. Whanau ia o aonga o nise tāpua I a inga. Pi ia lava lo alofa le atua. A wāsa e le tū la fo ina lava I mātou. E moni ale atua e whaingo fie mea le mātou vai. Pangale ale atua na le se noa lo whatasi mai. E le taunu umanuia wha moe ngā uma. Whaftai le atua I lo wanganga pa ia o lo mātou fsoa Swan City. E te le tua uno ina I mātou mea mātou te iai. A wale atua e iai lava taimi e o mai ai whainga tā mawhita. E iai fo I taimi e whita iai mātou ma whawhita uli o leolanga. Wa mawai le mautonu ma pole vale I o mātou lotu. Pe tai le ali I o taimi lava I o lo sili ai o na e lata mai. Te festoa soani ma e tai tō lua ina lo mātou vai. Whawhitai o na wawa fionga pa ia. Mātou te whaitau mā wāwai. Whaatonu whora wai o mātou wala. A o mātou o iai pēa I le nei o langa le tumau. Whawhitai le atua o no lo manuia whasoa a wala ese. So se ala o lo manuia o le ngata le tino a o le anganga ma le mawhau. O lo mātou ai ma mātou sapi ai le ne o langa le tumau. Pi ia lava o ele atua I mea sili e te whai apea mo lo mātou wola. Whawhitai lo mana whamalolo. Nisi o mawhatia I ma vai inga. Ai mai se le atua o mātou tangata. Mātou mawai pea le malolosi le aso ma le aso. Whaatino ai o mātou tiute. Ai mai se lo mātou walauina. Le ali ia lo mātou atua. E vai ma whata waa le tangata. Ai whawhitai le atua I mea malava wa e whaia pēa mo lo mātou wola. Sili lava le mātou whawhitai le atua. Ona o Yesu Keriso na maliu bato tu manu malo. Ina ia mama ngalo I mātou le whanau sala. Pangala vale ale atua. O I mātou lava o ni tangata I le tonu ere sa o mātou wala I luma o la fio. Wa mātou te tālo le ali ie. Wha ngalo I mātou. Te leo taimi wa bawe a mātou whai unga whai.
Wa vea lava lea ma mea ua mātou se ai. Whamangalo o mātou tangata. O whātumutumu lima le mātou au onanga I so o se ala o mātou walawina. Whamangalo I mātou le atua le vai mātou mo mātou soa tangata. Le vai mātou ma mātou whanau o mātou whanau fo I ai mātou. Whasilisili le wāwhea ngai o I mātou malau fio. Whamangalo I mātou I o mātou winga. O upu mātou te tau te talai. Wa fia ai la ngona o nisi o mātou uso a tangata. Le atu ai lo mātou tamā. Mātou te tatalo lava ma le nganga o le loto maulalo I laua fio. O a lava mea uma ua mātou whaia ua le tusa malau sila whanga. A ua loa lava o na e sila fia. Le atu ai. A vea ia le toto Jesu Keristo. Na maliu matoa tu manu malo. Ina ia mama ngalo ai mātou. O nisi o mātou te talo le atua. E ala ia Jesu lo mātou o lima lo mātou whaula. Wa mātou wole ma wala au atua ini. Le atua lo mātou tama. Mātou atu ilu mua lau o fio le ni tai au fo. Whaftai alo o lofa malo wanga lele. Momo mari atu lo pong sāre li ie. Sa mātou ta oto mamoi o mātou muenga. Mātou te leiloa pētua ni alo mātou folanga. Sa mātou momoi manu ai sau malai atiai. Tama whaafetai. Whawhitai o mātou ti tau nu umai le nei tai au fō. Le nei aso fō. Le ali ie, mātou te whawhitai ala o fio. Mātou wa ai alo malama. Le susulu mai o le la. Mātou te whawhitai le atua lo mātou tamā. Sa e pui, ma e whaatasi ai mātou. Teimi o tuanai, se pa ia mai le nei tai au fō. Whawhetai tamā, I le ola ma le malosi o e fōa ai mo I mātou lau whanau. Whawhetai nei yaso e whaopopo pēa, I yaso lo mātou wola. Au mātou iai le nei la alulangi le tūmau. Whawhetai le ali ie, mātou wa aia I o mātou whanau lo lātou tupu ae. Whaamalo I lo walofa malo wanga lelei. Whawhetai tamā. Tele mano anoa I lo walofa. La e se mea mātou te avatu e tau I ai lo wanga lelei malo walofa ia I mātou. Mātou te whawhetai tamā. Whawhetai le ali ie. O lo walofa ua sili lava lea. O lo walofa I le whaatua au ia. O lo walofa le atua wa mafuai nei mea umo mātou whaia. Mātou te whawhetai I lau fio. Whawhetai wa mātou o mai laloifo le nei malu pa ia. Tā laia pui. Ai mātou ulu whale mai mātou te ifo matapua I lau fio. Tamā whawhetai I lo wanga lelei. Mātou wala au le atua. Whawhetai I ala fua. Na saunia o mātou tua a. Ina ia mātou sawa wari ai. Whaatonu ai o mātou whanau. Mau ai e mātou se mawhitanga lelei. Ia ola mal whiarwhani. Whawhetai le atua lo mātou tamā. Ona o nisi o whanau sa whiangai mamai o le tino. Tamā whawhetai lo pai atu, pai ane, pai ifo, pai mai. Mau ai I lātou le fia. Ao se ola ma se whasilinga malosi le ali ie. Tamā o le vi inga lama e fo'i a te oe.
whawhetai fōi, le tamama le tinaro ngā ruenga, e tūsa ai fōi le ngā ruenga whai. Le asia sina leo au lafu mamoe, a o iai te tonu ai o ngase ngase. Tamā, whawhetai lo wanga le le. Mātou talo i lau fio le atua lo mātou tamā. O i mātou o se whanau le tonu, o se whanau le ato atoa. Whau masoloi o mātou se se maanga sala i o lunga tamā. Tamā wha mole mole, ma lie a whenua lo whina ngalo. Ini upu mani whamatalanga o mātou tuu ina atu ni isi o mātou usua tangata. Ao se tū fo i maseanga o le tau tamā li i le ali ia i lau sila sila. Wha mole mole, wha mangalo mai i mātou. Wha mangalo mai i mātou le totu pa i o lo walupele o Yesu ke riso. Na maliu mo whalawa au i lunga le satauru. Ono e mātou o tangata le ato toa. Talo le alo e lo swafa Yesu. Sa pausa. Le tua le tupo le langi ma le lalangi. O mato iai manuia i laloifo lo malu nei tai au. O le fale au auna. O lau e kale sia ma o mato tangata. Se i o mato whaasifo e si i atu le vi inga o le whaafitai. O le whamanu, o le vi inga e le uma. A wā o le atua mamalu la wafio. O le atua o vi inga. O le atua o tangata soifua uma. Le au keu siano nei la langi wa lato iloa oi. Mātou te ifo. E to atu tuli ma vi ia lava lo wanga le lei. A wawa e whaia pēr mea sili ma mea tā ua mātou te ofo ai. Whaaftai i lau whaamaoni i o mātou tangata. Whaaftai i lau sā ili mai. Se manu a mātou whanu. Le nāwa yaso sā whiangai i lau ainga lotu o lau e kāle sia i whiau mga luenga. O whanau ia o onga. Ua mātou iai file mui le nei tai au. E ma eu lava lo wanga lei le ali ie. E ofo mātou loto iau ngā luenga mamana. O lau mata i sau, so o se ngā luenga wa e whaia mo lau whanau. Whaaftai tele le atua. A oai ea le tangata wa e manatu mai iai. O le aia so mātou wa ngai luma o la wa fionga. A o le asa ngā luenga wa mātou whaia mo oe lo mātou atua. A mātou manatu fo i le mātou malanga a mata le nei tausanga. Ma eu lava lo wanga le lei. Eu i lava ina pesia i mātou i whaama i o le tino nei. Ai pa ngā lava lo le lei le ali ie. E moni lava o le atua o e mai le amasanga o le a o atu le ngā taanga. O le atua o e le wawau o le a o atu i le whaavavau. O lo walofa, muti vale mo lau whanau. Se ua whaamalo. Whaafetai tele le atua i lo wanga le lei, wa e whaia pia mo i mātou. Wa moni lava wa fionga. E te le tu la fo ina lava i mātou. Mātou te whape i fo le nei tu la. O mātou wanga ngai whamanu atu i a Iova. O mea uma o te tonu ia te i mātou. Whamanu atu i lo suafa pa ia. E ma eu lo wanga le lei. E ofo ngia mea e se whaia mātou te ofo ai. E le mawhai o na mātou whaitawina. Le alofa oe lo mātou watua e la loto. E maua lalo. E maua lunga.
e whaasalafa solo I lau whanau I le nei lalulangi. Ai pa ngā I mātou le whanau angsara. Mātou te whāto ese I le nei tū lau. I la nganga maua lalo mal whaalo alo. Le ali e. Iau ngā ia lau maliuti ngā I lunga le sātau. Mātou te mamā ngā loai. Le tele ma le whaula I o mātou se, o anga sala o amionga, o upu mātou te tautalai, e te lefia whaafonga mai iai. Le ali e, wa e si la fia mea uma. Le ulu whafo ma le ulu whale o lau whanau, e anga sala lava I mātou. Sausawina I mātou I lau toto pa ia, ina ia mātou mamā ngā loai. Mātou te talo I le nei tu lao le asu. Anga le lei I o mātou mātua o whaale anganga. Leo foina re la ua soi fua mo oe no mātou tua I ala I lau whi au malau ngā luenga. Wha au upenga ina I upenga o le tau. Ia mātou maua pea mea le lei, wha alumanga sili mai a te oe. Mātou te tā pena ai au mātou o iai le nei lalolangi le tū mau. Alofangia lau e kāle sia. La uma ngā lulue mo oe lo mātou, a tua I te tono lo mātou ngā luenga nei. Whaamon mole ia mana ngā luenga I lo whātasi mai. Mātou te talo, nai whanau whiangai ma ngā luenga. Ia o atu iai lo wanga lelei. Kua I le malosi o le ola. Ia ngā lulue ma lo lato I loa. O lo o e sisila I so o se mea mātou te whaia. Nai whanau fo I o whiangai ma o onga le ulu whafo ma le ulu whale. Mātou ta talo le li I e tausia ma malutia I o aoanga lei. Fua I le poto ma le ata mai. Le poto sili mai ate oe o le poto le nai tāua. Mātou te mana o mia ina ia po poto aia mātou whanau. Sa ili ai o lātou lumanai. Manuia, ai vi ia oe no mātou ta māpa ia. Ta māma tina mātutua. Mātou le whaatasia mātou tāpua inga. Ona o mai o le tino. Whaamon mole le ali ie. Mātou si mai whaatasi ia te oe le fōma sili. Ia e fō mai o mātou tino atoa mō mātou wanganga. Mātou te lafo pea ia te oe o mātou tingā. O mātou vai inga le ali ie. Whaamon mole whaama losi mai. Lo mātou fia o lao ngā mo oe lo mātou watua. La ngona le vai. La ngona le solo muli ngō fie. O ai ea a mātou o iai o lo o iate oe upo le ola. Le li ia lo whae. Ia ea fio tu mau te toni o mātou loto. Whaapu noa pea o mātou loto mo oe lo mātou watua. Ina ia e lango, whaatu mawina lo mātou wala whaatu atua ia te oe. O fōina o mātou wala mo oe malo lawa whina. Mātou te talo pea, malanga lau e kāle sia le nei tausanga. Le ali e, whaatonu fo lau oe. O a mala, o a whainga o whaatali mo I mātou. Whaamole mole I e awe sea. Tina ia mea e le te tau o na mātou wo iai. A whio mai, tātou malanga whaatasi ma oe. Mātou wau lia al whaai unga nei tausanga I le manuia. Ai fo I lava lovi inga. O a wha moenga, ngā luenga tina e alau e kāle sia I tono le mātou e kāle sia nei. Whaamole mole e whaatau noo mea umai. I lau lava manuia. Ta talo I laua fio,
Le mātou malanga le nei vai aso le asavalia. Tātou malanga whātasi malawa fio. O whia lava mātou te iai. Aua e te tuu la fua ina I mātou. O le mātou tatalo lea I whaamanuia lau e kālesia. I lau lawa suafa Yesu Keriso. O le mavala awa tuai. O ana nafi ma le aso e o lava na ngata. O le atua mai le vavau e o atu lava le whaavavau. O le alefa ma le o meka. O nei mātai au. Mātou te dedi I whai ae o mātou a nganga I ate o e ono o le atua o le alofa fua ma le alofa muti vana. Wa mawhai ei o na mātou whawhetai ma vi ia lo suafa pa ia I le nei tu aso o mātou maua I le ola ma le malosi. Whawhetai te mā. Tele mā noa noa I mea mātou te thia a watu e whamatala ina ilo o lofa ma lo anga lei. Ai peitai ana. O I mātou lava o se whanau e le ato toa I o ruma I lau silfa. Ai mātou te whawhetai o nolo wa lofa matalasi o lo whapea na manuia ai le nei kālesia mai ta māma tina le ngalua. Pei o nei ai ase a singa wa male moli maua te a kono le nei tuasu. Mātou te riri whai ae ai o mātou loto ma mātou anganga I a te oe. Ui lawa na iei nisi o lo whata o to lia. I moota ngase whapea Maota malawa lo whapea na iai lato. Mātou te whaftai ua lo maua pea le ola ma le malosi o lo whapea na mātou mori maua tuai atu e. O lo alofa lea lo whaasafua lea mo I mātou uma. O lo whapea na mātou maua ai le fia ma le manuia. Mātou te riri I whai ae ai atu e nei tai au ma nei tuasu. Whaftai Jesu taulanga mai a ea na e Sauniga ma e tāpena ina. Mo le soifua ma le ola au auna ma le ola tautua o lau whanau e wa lato sila fia ma lato I loa oe Yesu Keriso le ala le upumoni ma le ola. Whaptai la nganga pa I o lau o fio o lau whapeon tautua loa ino o mātou tangata I taimi uma maso uma o le soifua ma le mātou ola. O lau whapeon mātou mau ai mā natu ma mawhauwhaunga le lei a wā lava le mātou au auna ma tautua ai so se ala. So se mea lo whapea na mātou au auna atu ai atu e ina ia mau ai se vi ingo o e le tua lo mātou te mā. I le lava upolanga ngana mātou te whamtala masula I ngai lo walofa maloanga lei. Ana mātou whapea au mātou wanganga e. Ia whamanu ina pea lo suafa pa ia nei o le whawau. Le tua whawhanga tālo e. Si lalo whamai e le whonga lau whanau nei tuasu. E la ngona lava e o mātou tangata e le ato toa I luma o lau sila whanu. O mātou tangata e anga sala I temi uma maso uma so I fua ma la mātou wani. A wai anga sala I mātou savani o mātou wai. O le tau tala o mātou mutu. O mawhau whaunga I te tonu o mātou loto. Ua loa na e sila fia wanga sala ai mātou lau whanau. Mātou te wa e o luma whamole mole. Ia vea ia le maliu ti ngalo wala pele Yesu Keriso I luma sa tau. Ia vea whamomo ino lon tino. Whamalingi ino lona toto. Ia vea lea whamangalo ai mātou whamole mole lo mātou te mā. Ne tuai lo mātou te mā. Mātou te watu lawa I o luma. Ma le anganga whamaulalo I a lofa I e whamanuia mai tonu mātou me kalesia ato. I e whamanuia
tamama tina ngā luenga lo tau tawa swinga le pole vai o le ola I tonu ia te I mātou le whi au mani ngā luenga whātala I lo whapea on mātou tāla I ei tu e fia le lau langi na e whetala I Yesu I e whapea on o tō watu e whai nu malau so e o tō baptiso atu ia te nā tō tsuafa te māne alo mana ngāna pa ia ia e o whamirianga te māma te nā ngā luenga so ngai whai whi au Mana tō wharitua le awa o mala, tō wharitua le ngate I leo ti a konu mala tō wharitua. O ta māma ti ngā matua whoi o lo whapea n whatau tō ria. I lawa mai, ke tasi whoi ti ngā lo whapea na e tonu le ai o ngas. Mā tō te tui nātu, ia te oe le tua le mā tō te māpai atu e o ao ngā lofa. Ia I lato unga. Lo whapea na e ti ngā mawhiti o le ni o langa lo mato iai. Ia maua lato malosi, ia toi tūra iai ma au aunga ma tau tua mo oe mo lawa whinangalo. Ia eo whamianga I tonu o le mato me kane sia ia onga sāle au tau wau mo le au whaipesi. Neli e awane I avea o mato mutu nā tau tala ai me whaia I le whatinoi. Mā tō te loana e si la fia, whamunore. Ia e whamunue I tonu ia te I mātou. Whamunue rau whaipesi. Whamunue rau a safo o mātou au whaipesi. Ia maua manatu maho whaunga le lei a wāle au au ino ovi inga. A wāle. Ia mātou whina ovi inga mōlo whina. Whamunue rau whangaluenga a toa tofi a te mātou ro mātou ngā nue. Ie whana witi o mātou ne e kālesi ai maua pēr le whanau le whalongo ma le ususta ia o ina ia lātou maua ai le poto ma le ata mai a te oi. Wahana e whetalai e tuina atu le whanau ia te oi. Ia whapea fo ena mātou a o ina i ala o e le atua le mātou tamaa. Ina ia mātou tuama ma le toi alo ese ai. Pei lava Awa o au le tama e tusa ai monan, e le to e te a ese ai lau. Ia le atua le mātou te maa, mātou te tano foi e iai au whamnianga se o mātou atu nuu o Samoa. Ia atua iau whamnianga e mātou whainga mālo o mataita. Ia maua le anganga o e le atua te maa e taita ina e le whainga mālo o Samoa. Awa o Samoa e whawai e le atua. Le tua le mātou te mai whapea fōi mātou Samoa umwa I atunu mātou no fōi atunu I whafu. Ia whapea nei e lua lofa malaua ngalei. Pui lawe ai mātou umma. I lo mafu ta ina malo whatasi mai. Kei ngā malo fōi ale lalo langi taitai tuina atu I lau whia. Ia whapea ne taitai ina whainga malo umma. I le pule mai a te oe. Ai awane I whaia le pule mālosi al tangata la veia. Ne tua le mātou te maa le alo lau tala lei ne yaso. I tua I fia le lalo langi. Ia tō whasi le taua whale anganga I whina ngalo moloto lau whanau whato tua. Ina ia whapea na maua I se vi inga o lau fia le tua le mātou te maa. Uno lo swafo mātou ole matalo tuai. Ono o lo walofa tu le noa mo lau e kālesia. E awa I lava ia I mātou le tangata na e whaia. Ona mātou to tutuli o mātou tuli vai.
whaasangai fo mātou mata i lele ele. Ai mātou whaanau atu i ate oe. Ma le anganga ua tumu le whaafitai. Le whaamanu. Ma le fiavi ia o oe lo mātou matai. Awa e mamao a mamao alunga le mea e te awhio ai. Whaauta wa tumu le langi. A toa ma le nei lalu langi. I lo mamalu, ma lo sili sili ese. Sa whea ngai i mātou ma whe au, ma ngā luenga i le nei vai aso wa mou mali atu. O nai whanau sa iaia o a onga. O mātua fo'i sa lātou whaia le whaiva o le tāpuai. O mātou moli mauina. Ese le maumalunga o loa lofa tūnoa. Eo i lava ina leo ato atoa le mālosi. Inisi o mātua. O nai whanau, o nisi fo'i o loo le aio ngasi ngasi. E mātou te lamona ina lava. Le pai mai o loo wanganga. Ta i to olua ina ma o mātou whaatau waa. O loo mawhai ai. O na mātou whaau wau. Ngā luenga ua e tō fia mātou te ngā lulue ai. Pe alu lava le nei aso, o mātou tau lo mamalu malo sili sili ese. E le lan. Ai tau ia o se mea e ilonga ai lo mātou wanganga, fia vivi ia e ia te oi. I le whaaleo ina atu lo mātou wanganga o le whaafita. O oe, o le malama lama. O oe, o le lao mātou wanganga. Le mātou whaatau waa. Lo mātou vai vai. Lo mātou le atua toa. Mātou te tūla fwai atu I la uafia. Ina ia e anga le lei mai pea ia I mātou. Fua I mai ia I mātou le loto toa. Le ono sai. Le fia e au na atu ia te oi. Ia so uma o tatoi o lo mātou o langa. Mātou te tatalo mo naia mātou whanau tuputupuai. Whianga iai mā oa onga. O lātou vai vai malo o lātou valia. Ia e foha I le poto ia I lātou. Ele o le poto mita mitai. A o le poto ia iloa o na awa ma matau atu ia ati oe. A wā o oe lava o le amatanga o mea le lei uma. Ina ia I uma ia manuia lātou wa o onga. A o le vi inga e whaafo ia ati oe lo mātou matai. Manatua ma le alofa na itina mata mā mātutua o lo a inga lotu. Lele ato atua ai o lo lātou mālosi. Lo lātou fia awaia mātou Sauniga e peitai. Ua vai vai le tino. Ia e anga lele atu mo I lātou. Fo ai pea ia I lātou le mālosi o le tino. Whaafia fia ina o lātou loto. Ina ia lātou mafuta atu pea ia te oe lo mātou matai. Ma lātou tāpua ia whaiva o le mātou a inga lotu.
anga le lei mo mātua whaaleanga. O lo o taita ia le mātou ngā luenga. E soifua o foina mo oi. Ia e anga le lei. Foai pea le mau whaaleanganga. Ina ia taita ina ai le mātou ngā luenga. Ia lau lo e fia sila mai iai. Pa ia ngā watu iai o mātou mawhauwhaunga atoa. Mātou te sapai. O pongi le wha moi. E vi iai oe lo mātou Mataio. Le ali ie. Rolo mātou le atoa mo mātou mawhauwhaunga. O mawhatianga o le tangata lava ia o lo whianga i mai. Ia e soa ni mai. Awina mai lo mana o lo wanganga pa ia. Ina ia mau ai le file mu. O le fia. E ola matautu ai mo oe malo malo. O mātou se mo mātou wanga sala. Wa e sila fia. Whaamole. Ia o ngā le totopa ia ma le tāua o Yesu ke piso. Lo walo pele e to atasi. Ina ia whaamama. Ma whaamanga lo ai i mātou le tangata ngasana. O le tatalu lea. A whai ua iai se upu, a o senga ngana ua le tau ta mālii, ma le ato atoa i lau whaafafonga. Ma li e a whenoa lo whina ngalu, ona o le vai o le au auna. Whaatasi mai i fuafuanga ma whaamoemoenga o le nei asu. Ona o Yesu ke riso, lo walo pele to atasi. Ali ielo mātou watua e tōtasi. Ua whaasanga e o mātou mata i maua. A ua mātou mauti noa. Ua whaatamala la mātou au nanga i lau fio i so se ala. Ma ua leilo fo i mātou se mea e tasi tuatu o le vanu o le ata o le oti. Le ala lea wa mātou se e tuli ai i la ua fio i le nei tae au ma le anganga whaafitai. A wapo o a lava pe au si i o le nei o langa. E whesoa i nai le vao i mātou ma lau fio. O lou lava si ufonga e toa maali ai i mātou. Po wafo ini o mātou whaale tonu mani o mātou se le vaa ma lau fio. O lou lava mana e maanga loa i mātou. O mea umafo i o mātou wole mwala awa tuai i la fio i le aso ma le aso. O lava a au e nati fua ina mo i mātou. A wawa mātou talitonu mauti noa. E na o lau fio lava e mau ailo mātou fisosoa ni sili. Ma o lau fisosoa ni sili foi. E maua ia i mātou leola manuia le whaavau. Tu watu lumo lau fio si o mātou lotu. Lau e kāle sia wa whai lea masa mātou te fo lau wai le tala le lei le neitu o le lalulangi. Lea tu waelo mātou ta maa. Whaapa ia ma wha manuia lau fio le ngā luenga whitao lo ngafa mana i o mātou wha le nganga manofo alo. Ua tā se o na le fola ina o lau a fionga pa ia. A wase manuia mo i mātou i leo lai whaavau. Whamanuia i au na tofi. Sunga i whaife au ma whaletua. A o au ma whaletua.
a fionga i ti a kono mo la tu whaletua. Ia lu ina pea le mana o la ua fio le o la soifua au wauna, ma wha maoni e tautu ai le whia au man ngā luenga o la tu wofo ina mo oe malo malo. Le atu ai lo mātou tamaa, wha manuia wha pa ia la ua fio i vaenga taitasi o le nei e kālesia. Lima taita ina e la ua fio i mātou. Wha tonu ma wha sino e la ua fio au wala uma e maua iso mātou manuia au walau whia au marau tala lei. Tu watu iluma o la ua fio, Nei ta mama tina mātutua o le nei e kālesia. Whape fo inisi o loo maua i le tino ngase ngase. Pa iane pa i fau au e wha malolo. Wha fua loa le soifua ma le ola. Maua pea ni aso estele au nai mo lau fio e wha avau. Le ali ielo mātou tamā. Alo whangia na ia mātou whanau o whaafea ngai ai mā o aunga. Talo i lau a fio, tau si la tō iu awalo whai le ola tuputupu ai. Fua i le poto ma le ata mai, whaafai ngō fie nai mea umalo whape nao na o tau ai tonu o whale aunga. Le malo si o le nuu, i tupulanga tala vou mana iu ngāli. O lo tau asa i le pō ma le au awasi sa inga manuia mo a inga, whaapea lau e kālesia. Talo i lau fio se i alofa, fua i le ola ma le malosi. A wale whaafenga i ein au mga ruenga o tiu te tau awe o tangata lawa i le aso ma le aso. Mana tua fo ina i mātou a inga lo whape nao. O na salau solo i leitu o lalulang. O le mawhai o na mātou ta pua i whaatasi i lau a fio o na le vava mau. I o ati eilo o lofa ma lo wanga lei. Tau si tusa i mātou i o awanga lei. Fua i lo lato malosi ma le ola. A wa lava le au nanga mo lau a fio. Mantua fo isi o mātou watu nu o Samoa. Whamanuia whapa ia la ua fio i li mwhaipule la tu renga. Maua pēle to mai a wase manuia mō tangata lau tele. Le ali ia lo mātou tamā. Tu atu luma o la ua fio le lau langi vesi. Le o toe pōse lilo i lau si la whanga pa ia le toto masaa. O na o taua ma whewai vai inga. Awa mātou wala au i la ua fio. Ina ia vave mai se aso mbase taimi. E whātoa while i muina ai e ua mawhatia o no le pule saua. Le ali elo mātou tamau mātou talo i lau fio. E atu mau pēlo wanganga pa ia i lunga i ate mātou mātou whanau. Mau ai e mātou se au nanga i lau fio i aso uma o le nei o langa. Au mea uma fo i wa sila fia e ala me iso mātou manuia. Alofa lau fio mai e fo ai mai tusa o me alofa fo ai fua. Au le nei fo iaso, i le whaasolo ai o lau tala le tu e fio laulang. Alofa lau fio mai e wha ia, ma wha manuia i au auna pa ia, o lo ngafa ma le fola indo o lau tala le. Ia lele malia lo fina ngalo i, loto maanganga o e whatuatua i lau fio. Ato ai mai le o whatuatua i lau fio. Ina ia maua i mātou le loto e tasi. Awa o se vi inga moni lea mo lau fio e whaavau. Talo lea la tulu sua Facebook e bisolo mātou wali i man whaolau. Le whaafafonga te taloe, le atua mamana, le atua siri ese, mātou te taritonu i lou whaamaoni, e te whaafafonga ma e tari mai talotalonga lau whanau. Awa o lau fio e mana lau silafanga. O lau fio e moni lo walofa. O lau fio lava e te le whailonga tangata. Mātou ta talo le ari ie. Le mātou toe manao i le nei aso.
sila mai au fofonga, ma e sila mai o mātou loto mawhatia. Tofu i mātou ma whainga tā ma pōpua ngā, o mawhatianga o le loto ma le mawhauwhau. O lo mātou tau ave ma tau wamo i lea aso ma lea aso. Aua mātou o ae lava i le loto maulalo i le ava ma le mingao lea tu ai. Wha malo lo mātou anganga mo mātou mawhauwhau. Fe soa ni mai a i mātou. Ina ia mātou la ngona ina lou iai mea uma mātou te iai. I lou whaatasi mai a mātou fuafuanga ma mātou whaiunga. I lou lotolotoi a mātou maftanga. Le ngata o te tonu i o mātou a inga. A o le mātou a inga lotu. Te tonu o lau pūlenga ma le ekalesia. I to tonu o whaalapo tonga ke risiano tala ina ai lau finangalo ma ekalesia uma. Alo whaina i mātou le rie. Malo mātou toi mana. Alo whalawa awai te tu una i mātou i whao sosonga. Ina ne i le mawhai alo mātou malosi ma le iloa o na tari atu iai. Mātou te talo e ala ia Yesu ke liso lo mātou wali i ma lo mātou whaaola e tōtasi. Amen. Mo le atu le whaafitai le lava, pa ia ma le mamalu o le tātou tāpua inga ma le ekalesia, whaafitai ta talo. Tātou pese se lau lima sfurfitu, se lau lima fitu pese.
le suafa mamadu o le atua tolu taspa ia le tama le alo ma le angang sa. Amene. Mon tua le launga mai le Mataio e hiva o le fai upo e lua ma le fai unga o le fai upo e ono ua ufa o ngaina. Fa fonga, fa auta foi. Ua latou au mai ia te ia le tangata supa. Ua ta oto i le moenga. Ua sila fia foi a Yesu lo latou fa tua. Ona fetalai atu lea o ia i le supa. Lo uatali ie. I nā wha loto tele ia oe. Ua wha mangalo ina wanga sala. I nā tūla ia. I nā ave lo muenga. Maalu i lo fale. The main text from Matthew chapter 9, verse 2 and the last part of verse 6 reads, "And some people were carrying to him, to Jesus, a paralyzed man lying on a stretcher. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, 'Take heart, child, your sins are forgiven. Stand up, take your bed, and go to your home.'" O le manato tua nei sa. Ia pei o Yesu. E wha malolo ma fisosoani. Be like Jesus, the healer and the helper. Ia pei o Yesu le e wha malolo ma le e fisosoani. A mata i le fesili o ai e te tau o na pei o Yesu, le wha malolo, ma le fesosoani, aua e te tari mai o le whaiwhiau, o tātou uma, o au, o oe, i le tala, o e na o lātou ave le tangata mai i a Yesu, o le mai supa, o le motu o tangata, ma le au lotu o te irisiti o whaitau tala i tai au nei. Tātou uma i e mna umia i a pei o Yesu. Na sila fia le leia Yesu o le si ngā mai no ane i a te ia. Nā fua i le whātua tua. O i la tau no la tau ave le tamā ua maua i le maisupa. O le maisupa o le whawhaingo fie o le tangata ua ngase ta oto ua le mwhaion sa vali. Po le alawa le mafuanga pe ona ua fula le tino se tulou. Po ona ua whaina ia a au le whamtalanga na le upu supa. O le whatua tua o le na maua le maisupa, ma e no lātou ave. Ma leo lātou wha moe, o Yesu e malolo ai. O Yesu e fisosoani ane. Le ala lea na o Yesi ma. O nei vaenga tā ua o le tala lea. O tangata o le nuu o Yesu e taritonu. Le nuu o Kapanaumi. O al tala na Mataio. O nuu leo Yesu sa nofo ai temi lea Kapanaumi. Lea se senga ma le Kapanaumi e lesi tu o le vai o Karilaia. Lea se senga o mele ta uai tātou o le vaenga lai o le ispei ma tātou ia le tu mai. Tātou rale I Kapanaumi. E tangata o le nuu o le tua, e sele le te tonu I le tua. Mo e ave le tangata mai a Yesu. Al vaenga lai o lisi tu. Nā le iei tala le mta upu e valu fai upu e lufu le valu tolu fa. Le nuu e ta o kerkese. Le ana afea mo Yesu.
le whātua tua, ma wha moi le mana o le ri. Au au I nā, na o lātou mori mau ai, ma wha I loa I ai le tua le wawenga. O le wawenga la le tua, le ta oto le fitalai ngā Iesu I le maisupa, ua wha amanga loina wangsala. Tele lava ma faufonga o le au susue, ba le au whaitau tusi. Pe aise lava wa sau noa Iesu, e wha amanga loa sala. A o le mai o le tino lea e si atu. O leo lo o maua I le maisupa, o lo fia maua le malolo ma le sosoani. Manatu nisi e iai lava le so ta inga wanga sala ma mai o le tino. Ia atonu fo I e sao I nisi taimi ai le o taimi uma. Ai mo au lava ia ma la ufaitau. O le tala le a Mataio. Le ai se so ta inga lava e tasi o le angasala ma le supa. Pei ona manatu iai lau tusi upu. Ai na mafua le vavenga lea. Na mafua ona sa noa Iesu o wha amanga loina wangsala. Ona ua o ane ia Iesu. Ona o le mea lo fata ua lea lea tua. Na mori tino mai e lo na alo pele to atasi Iesu ke riso. O le wha amanga longa o wangsala. Le sa tātou whamanatuina I le masina te nei. O le whamalo longa e fōa I fua. Le whamanga longa o anganga o tangata uma. Awana sira fia lava e le atua. Mai le mea na tupu I e tena. Le aise isio I tātou e sao ma le angsala. Ai ona ua si I mai ane ma le whatuatua ma le whamoe ona o le mai o le tino. Ai longo ai I tino va venga o le alofa le tua u whamangalo ang sala. Lea la ua whao lua I nati o I la tau na si I mai. Male mai. Male motu o tangata. Ma tātou. E le tasi lau tu whaanga. E lua au tu whaanga. Ma lo le nganga ma le mafaufau, wha mangaloina tātou wang sala e le atua e ala ia Iesu, wha maloloina ma I o tino. Nai whai mai whai upu e walu nta upu e iwa, wai loa e le motu o tangata, ona tau whai ofo ai lea. Wa lātou vivi I atu I le atua, le ua foa ina mai le pule wha pēnā I tangata. I tātou pei o Iesu, wha malolo le anganga, soani tino mai, ma tātou si mai I le ri. I le tala I le wha malolonga, o e na ulu I tino ina e temon, I le nuu o kerekesi. Le fointa I loa ai, le mana o Iesu na te wha malolo. A o le mana o iai te tonu le alofa I nā tele. O nai whamtalanga tā ua, wa o le tau nuu o Iesu ma ona so o yo, ina ua sopo ia le vai o Karilaia, ai whawhita ia e nai tama I e to o lua. Wana nofo I me o iai tu mau, a wā o le whainga lea. Ai loa tangata ua uru tinoina te moni, e ave ese malinu. Ave no fuanga I le to ea mana I ai. A o I nā o la tau walanga ne ai I Iesu. Natalia Iesu le talo sanga ane te moni. E tuli la tau e oipua. O vai lo le lava te moni. E le si atu lo la tau malosi nai lo Iesu. Nai loa te moni Iesu,
Ai o te leo mautinoa pena i loa i lātou na uru i tino te moni. Wa lātou i loa fo te moni lea. Wa lata mai le taimi o le i unga e whaavavau o i lātou. Le ala lenta sanga e Yesu. Awar whaafano ina i mātou. A o le lafu pua lele taa mai. O le nuu o kerkese o le nuu o e tele i tangata ele o ni Israelu. Ta uia o nuu o tangata ese, lau Palestina ma, i la tau sa nofo ai, o le isi tu o le vaio kaleia, sa iai foi tangata Israelu na nofo ai. Ela iai le manatu le au rapi, au a tu spa ia. Masalo au i la tau ia e ona la fupua. Wau mafua nao e nofo kerkese, e whaatanga in whaia la tau la fupua, a wai whaasa i le isi tu o le vaio kaleia i lau whanua o Israelu. Na maua le soasoani mau e na ulu tino ina e te moni. Whaamalolo e le li o la nganga. Fe soasoani i le malosi. Maua le malosi, toi fo il nuu ma le ainga. Na foi mai leo foi upo e tolu wha. O le mta upo e vadu. Le whai unga o le talana, whaauta foi. Wo uma maile a ai e whaafita ia i a Yesu. Wa latou i loa o ia. O na latou ai oi mai ai lea. Ia alu ese o ia i lo latou nu. Se senga leo kerkesem Kapanaumi. Kapanaumi no vai va venga le tua. Aver vi inga mat whaafita i le tua. Kerkese na whai ai le va venga le tua. Mwa maloloe na ulu tinoina te moni. Malolo na i tama i toa lua, ai o mai le nuu fai mai a Yesu aru ese loa. O le ai oia le nuu a Yesu i aru ese. Ona o le lafu pua le o turi oso i le vai, mama mate ai. Si le atu lo latou wale lofa i a latou pua, a wae mau ai tau mafa matupe. Nai lo le ali o Yesu e mau ai le ola malolo ina, i le tino maleanga. Fea o tu ai tātou te irisiti, kerkese po Kapanaumi, wha malolonga marisosoani a le atua tātou te vivi i e whaafitai, pe tātou te whai i le li i aru ese. Be like Jesus, the healer and helper. And some people were carrying to him a paralyzed man lying on a stretcher. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Take heart, my child, your sins are forgiven. Stand up, take your bed, and go to your home." Jesus is our healer and our helper. In times of chaos, in times of sickness, in any time of challenges, remembering that simple truth is the difference between sickness and health, life and death. When those times happen to you and to us, as in the two stories, fear surrounds us. Our spiritual, mental, psychological illnesses overshadows us. It is important to remember and to remain at peace and trust that Jesus is who he is. Jesus is who he says. He is our healer and our helper. So my friends, as in Tina's story today, take an example from Jesus' actions. His decision to help and heal focuses on those people who were in need and not necessarily the potential reaction of the people who surrounded them. He was not looking for popular opinion, but instead focused on his purpose of healing and helping those in need.
Do we need to carry you to Jesus today? I know you will say, no, I'm not sick. But when you come to Jesus, your spiritual sickness will be forgiven. And the totality of Jesus' life and God's life given to you will be blessed. God bless you. Na inga le tua I tātou pei o Yesu, le wha malolo, ma le whisoasoani. Tātou whatua tua ma talitonu wha moe moe, I le mana o le tua, le mana o Yesu Keriso, na te wha mana lau ngā ruenga, ma wha ato atoa o whaiva mo le tua, ma lau ainga, ma lau whanau, ma le tātou karesia, o le mana o le li I lau whatua tua, e wha malolo I nai, o mai atoa o malawa, ma wha mangalo I nai a wangsala, ma tātou wangsala. Ina ua I loa le ainga I Kapanaumi, ma tangata o Kapanaumi le ainga o Yesu, wha malolonga ua whaia le li. Ona tau whaiofo ai lea. Wala tau vi atu I le tua, le ua fua ina mai le pule wha pena, ia te oe ma, amen. Lo ua li ie, pese soai.
talo whaamanuia. Tō mau mai ai lunga o lau a inga umanei. Malunga o le lalo langi na e whaia alo mātou atu ai. Lau whaamalo longa sili ma lau whesoa soani sili. Ia tū mawai nei e o i le whaavavau lava. Amen.